Йе мбисмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты бӕстыхайы ӕддаг фарс цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фыццаджы уал кусджытӕ райдыдтой бӕстыхайӕн йӕ систы зӕронд сӕрст ракалынӕй, уый фӕстийӕ байсӕрстой сӕрмагонд арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ уый фӕстӕ та рывнӕлдтой сӕрдыны куыстытӕм. Бӕстыхайӕн йӕ систы быннаг хайыл бандаддзысты плиткӕ. Зонад-иртасӕн институты директор нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ се ппӕт дӕр хъуамӕ фӕуыдаиккой дыууын фӕндзӕм декабрмӕ, фӕлӕ коронавирусы аххосагӕн куыстытӕ фӕкъуылымпы сты. Бӕстыхайӕн йе ддаг фарс цалцӕг кӕнынӕй дарддӕр ма ивд ӕрцыдис йӕ агъуыст дӕр. Ныххуыссыдис маст фосодыл. Фӕлӕ стӕй цыдӕр фостотӕ фӕзынди. Фосодзӕн куы саразӕм, уӕд кровля къӕвдайы рӕстӕджы мӕ дымгӕйы рӕстӕджы уӕле ортӕ уырыссагау парусит кодта. Куйджы ссыди уӕлӕн куыдта хауди мӕ гуыбар-гуыбыр кодта. Къӕвдайы рӕстӕджы та ӕртыккаг уӕладзыгыл ортӕ дон дӕр-иу хордта. Мӕнӕ загъта зын, Эрик Георгиевич, ай мах фосод куы кӕнӕм, уӕд стӕй уыцы фосадыл уырдыгӕй дон нӕ сӕвджын, уӕд бынысӕфт фӕуджын фӕстӕмӕ. Мӕ хауы тыххӕй тусӕгтӕ фӕ адызӕрдыг кодтой, зӕгъгӕ дам куы саразӕм Уӕд сты хистӕри можырдта. Махӕм хӕцӕгмӕ цыдысты, зӕгъгӕ, ацы кровля чи у крышайы хъуыддӕгтӕ, уыдон, дам, саразӕм хицауады фӕрӕзтӕй. Мӕ фасад та нӕ президенты фондӕй. Гаглойты Роберт ма нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уый бирӕ азты хатыд ӕмбӕлон инстанцитӕм, цӕмӕй зонад-иртасӕн институт сцалцӕг кӕнынӕн рахицӕн кӕной хцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ проблемӕ скъуыддзаг нӕ цыд. Рацыдис, уый фӕстӕ мӕнӕ ремонт кӕй хонӕм, хӕуи кой куы райдыдтам, уый фӕстӕ бирӕ азты рӕзти. Бирӕ кӕмӕндӕрты ӕнхъӕл ма кӕмӕн раздӕр чи куыста, уыдонӕй дӕр, фӕлӕ ихӕн фыстӕгтӕ ныффыстам. Мӕ иугъӕлмӕ кастыстӕм, зӕгъгӕ, цыдӕр реакци уыди уыцы фыстӕгтӕм. Мӕ морозах, мӕнӕ дыууӕ азы размӕ, азмӕ рдӕг размӕ, афтӕ зӕгъӕм, ам конференци уагътам. Мӕ дӕр уыдис, фӕхуыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ну, алхатт фӕхонын боднам хицауад дӕр, нӕ президент дӕр. Мӕ Пухаты Эрик Георгиевич уыдис. Мӕ уынаффӕ нӕмӕнгӕй дам президентӕн зӕгъӕм, дам, кӕд исты фӕрӕзтӕ ссариккам. Уыдис ортӕ форум, нӕ? Мӕ цӕуӕт кодтон, ну, ницы загътон, ӕвӕццӕгӕн та, ну, ныхас ныхасӕй баззайдзӕни. Уымӕн ӕмӕ инвестиционный программӕмӕ хаст цӕмӕдӕр гӕсгӕ не рцыди. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ, нӕ зонын. Стыр рӕстӕг раздӕр мӕм стӕй фӕдзырдтон Амиры Георгиевичы мӕ домӕгтӕ. Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ бон куыд цыд, уымӕ гӕсгӕ сындӕггай сцалцӕг кодтой фыццаг ӕмӕ дыккаг уӕладзыгты цы кабинеттӕ ис, уыдон, фӕлӕ ма дзы цалцӕггӕнинаг баззад ӕртыккаг уӕладзыг. Махӕй куы саразиккам, уӕд стӕй ацы зонад-иртасӕг институты афтӕ хотя бы иу дӕс азмӕ къӕпсып дӕр ничего скӕнджын ӕмӕ ремонты кой. Зонад-иртасӕн институт ис нӕ республикӕйы центры ӕмӕ уый цалцӕггонд куы рцӕуа, уӕд уый бандавдзӕн уынджы рӕсугъддзинадыл дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.